Hello, hello, ripengrang. Dakenade YouTube-o da·alde. Mai ong·na mia, na·song thumbnail picture-o nikahamo. Dakenade video-ko joljol niangaibo. Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon niangenga gitalgipa vlog video-ona. Dakena vlog-de ong·jasimide. Harami sale. Ba, maikan gen. Na·simangna tips ra·baengasimo. Jeko anade YouTube-o kam ka·giparangna income increase ong·enga. Jeko anade double man·enga, double. Dakenade, wa, tangkan tangka. Nikengakonba. Dakenade, jemang da·o video tarina gisik nangengasimamo, uamangnade double income man·gen. Unigimin video-ko gong·e taribo. Jeko anade, angaba gong·e tarina nanggen. Unosa man·gen video tariosa. Video tarijagenchimode tangkan man·jawa. मैं नहीं मानता। Unigimin ripengrang, na·simang video tarigenchim ong·ode name taribo aro professional ong·e taribo. Jeakode na·simangna double income man·na gita. Nede YouTube na·songna dingtangmancha update gital ra·baaha. Jeko anade nang·ni voice-ko na·a Hindi-chi tarigenchim ong·ode an·ching mingsongbate an·ching Garo ku·sikde translate dongkujamo. English ku·sikonade. Dakenade Hindi-chi tarigenchim ong·ode automatic nang·na maikena AI-ni gita nang·ni ku·rangko English-chi translate ka·gen. Jeko anade an·ching Hindi ku·sikde English-chi translate ka·gimin dongamo. Jeko anade AI-chi da·ode aro AI-ni chasongja, unigimin na·simangna dingtangmancha increase ong·na gita. पैसा ही पैसा होगा। Maiko ine ma·siakonba. Dakena da·alo angni channel gital ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donatbo. Jeakode na·simangna gital gital notification sokna gita man·gen. Aro angni vlog video-rangkoba niksona gita man·gen. Jemangan active ong·e niengasimo. Dakena jemangkon aro saobarang ma·sina sikgenchim ong·ode angni description-o na·simangna anga link on·a, Facebook-ni aro Instagram-ni. Uno na·song i·angenade angna DM ka·na gita man·gen. Jeakode na·simangni ma·sigijaaniko aganatna gitaba man·gen. By chance mo angni through na·simangna dakchakaniko on·naba gnang. Uno niatebo ia maike increase ong·enga. Aro iara May-ni 12-oni na·simangna dingtangmancha auto ba manual iako donna gita man·a. Jedakode iara advertisement na·simangna double, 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 double dake na·simangni video on·gen. Jeakode indibangba ia increase ong·aniara jeakode na·a video ru·ute tarigenbamo, long video tarianio nang·ni chi 25 ba chi komigipa chi 32 batbegipa ba chi 40-rangni under-rango nang·ni minute-rang tang·dogenchim ong·ode, ua video-ni minutes-rang ong·ode, double-an double, paisan paisa, paisan paisa nang·nade. Dakenade video-rang ainon donainok maina na·simang niakosan taria ine sakantikon mitela. Aro namnikgenchim ong·ode like ka·atbo, aro ma·sina sikgenchim ong·ode comment ka·atbo, aro description-oba link on·a, na·simangko DM ka·na gitaba man·gen, ine sakantikon mitela. Bye bye.